اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб вагӀза буго ццин бахъин. ШаргӀалда ццин бахъиналъ щиб абулеб? СунтӀи бахъине кколеб гъоб ццин, сунтӀи бахъине бегьулареб, долъул беццараб къадар, какараб къадар. Цинги нилъер Кавказалъул халкъалдего абуларищха, горячий кров абун, хекко ццин бахъун чагӀил абун абулелъул, гъолъул шаргӀалда кинаб роцен букӀунеб? Гьеб ццин бахъин. بما لا يدعو الدين المحمدي صلى الله عليه وسلم إلى الغضب به. МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндалъун вачӀараб диналъ нилъ ццин бахъиналде ахӀулареб жоялдалъун ццин бахъин. Гьеб буго гъолъие правила. Мунагьлъун бугеб, шаргӀалда какараб ццин бахъин гьеб буго. Гьаб жоялда ццин бахъин ккола, гьаб жо рихин ккола абун нилъ МухӀаммадияб диналъ жинде ццин бахъиналде ахӀулареб жоялдалъун ццин бахъин. Гьанже гьеб щибха букӀунеб? كأن يغضب على من فعل أو قال خلاف ما يهواه نفس الغاضب. Нилъер нафсалъе бокьулареб жо гьабурав яги бокьулареб жо абурав чиясда ццин бахъунеб гӀадин. Нилъер нафсалъе бокьулареб, цинги шаргӀалда борцинчӀоха, нафсалдаги борцун, нафсалъе бокьулареб жо абурав яги нафсалъе бокьулареб жо гьабурав чиясда ццин бахъин. Гьеб буго какараб. وعلاج زواله, гьеб ццин бахъин кин тӀаса ине гьабулеб, гьеб кин къулчӀулеб? التفكر فيما ورد في فضل كظم الغيظ وفي فضل العفو والاحتمال. Чиясда лъазе ккола, лъан хадув гъос пикри гьабун ургъизеги ккола, ццин къулчӀиялъул хиралъиялъулъ эс пикри гьаби, гьединго тӀаса лъугьун теялъулги, гӀадамаздасан жинде щвараб рокьукълъи, зарал баччиялъулги хиралъиялъулъ жинца пикри гьаби. Гьеб буго доб тӀаса инабулеб, доб ццин гӀодоб кьурулеб жоха. كقوله عز وجل, Аллагьас Къуръаналда реццана: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Жодоца ццинги къулчӀулел, гӀадамаздаса жалги тӀаса лъугьунел гӀадамал абун реццана Аллагьас. Цоги аяталда: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Дуца, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дурго тӀабигӀат гӀамаллъун ккве гӀафу, тӀаса лъугьун тей. Гьединго лъикӀалдалъун амруги гьабе. وأعرض عن الجاهلين, цинги лъавукълъиялъ, ахӀмакълъиялъ, бичӀчӀунгутӀиялъ, жо абурал, гьабурал чагӀазда релълъун лъугьунге, эл жалго те жодорго гьабулеб жоялда, мун эздаса вусса. Цоги аяталда: «ولا تستوي الحسنة ولا السيئة». ЛъикӀлъиги квешлъиги бащалъуларо. КӀиябго вообще батӀияб жо буго, цоцазда бащалъи гьечӀо гьелъул, абулев Аллагьас Къуръаналда. «ادفع بالتي هي أحسن». Дуца квешлъи нахъе чӀвай бищун лъикӀалдалъун. «ولمن صبر وغفر», сабруги гьабурав, тӀасаги лъугьарав чиясе, «إن ذلك من عزم الأمور», гьеб жо кутакалда Аллагьасда аскӀон тӀадегӀанаб иш буго гьеб. ТӀаса лъугьин, сабру гьаби. وكحديث رواه الطبراني. ТӀабраниясдасан бицараб хӀадисалда абуна: «خيار أمتي», дир умматалъул бищун лъикӀал, абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «أحداؤهم الذين», гьел чагӀи руго, «إذا غضبوا», жодор ццин бахъараб мехалъ, «رجعوا», жал гъоб ццималдаса хехго руссунел. Хехго гъоб ццим гӀодо кьурулел, жого жинца успокоить гьавулев, ццималдаса руссунел. «والحدة تعتري خيار أمتي». Гьеб хӀиддат абулеб жо, гьеб бугила дир умматалъул бищун лъикӀалазде тӀаде бачӀунеб жо бугила. Хехтарил абулеб жо, гьанже гьаб хӀиддатил абулеб буха, гӀурус мацӀалъ абуни ревностил абулеб бугелдеха. Масала, дур чӀужу-лъималазда аскӀоб хӀалихьалъи гьабуниги абуниги ццин бахъунарев, цинги дур диналда хъатӀаниги ццин бахъунарев, дур честалда хъатӀаниги ццин бахъунарев чи нормальный чи вукӀинищха? Цинги гьагъаб ревность. Аллагьас цӀунизе бихьизабураб жо хвезабулеб бугеб мехалъ, щиб гъо абулеб, равнодушный человек хуже врага, гури. Щибниги жиндие безразлично букӀине бегьулеб гьечӀоха. Безразличие букӀине бегьулеб гьечӀо. ШаргӀалъ бихьизабураб бакӀалда цинги ццинги бахъин кколеб буго, квешги букӀине кколеб буго. Цинги шаргӀалъ бихьизабураб бакӀ нилъеда доба бицанаха. Дир умматалъул бищун лъикӀалазде тӀаде бачӀунеб жо буго гьеб хӀиддат, ай ревностха. Ккараб бакӀалда ццин бахъин абунаниха. Байгьакъияс бицараб хӀадисалда абулеб буго: «ليس بحليم», хӀалимав чи абуларо, «من لم يعاشر بالمعروف من لا بد له من معاشرته حتى يجعل الله تعالى له من ذلك مخرجا». Жиндие жува гъувайзе гъувайчӀого рес гьечӀев чигун лъикӀалдалъун жува гъуваларев чи, гьев хӀалимав чи гуро. Ай, жува гъувайилан абулаха цинги, цадахъ вукӀинчӀого, вихьичӀого, рагӀичӀого вукӀине рес гьечӀев чи вукӀунарищ? Хъизан, лъимал, мадугьал, цадахъ хӀалтӀулел, цадахъ цӀалулел. Мун цадахъ вукӀинчӀого, жува гъувайчӀого вукӀине дуе рес гьечӀел чагӀазулгун лъикӀалдалъун жува гъувай гьабуларев чи, «ليس بحليم», гьев чи хӀалимав чи гуро абунила аварагас. «حتى يجعل الله تعالى له من ذلك مخرجا», гъов чиясдасан дуде щвараб зарал балагь, къварилъи, дуда квеш букӀин, ургъел Аллагьас тӀаса босизегӀан. Сабруги гьабун, хӀалимлъиялда чӀоларев чи, цинги сабруги гьабун чӀоларев чи, цинги тӀабигӀат берцин бихьизе гьабуларев чи, гьев чи хӀалимав чи гуро, абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. وأحمد والطبراني, цинги АхӀмад имамас, ТӀабрани имамас бицараб хӀадисалда абулеб буго: «ما تجرع عبد جرعة أفضل عند الله تعالى من جرعة غيظ كتمها ابتغاء وجه الله تعالى». Цинги Аллагьасе гӀолон ццин бахъараб мехалъ, гьагъаб ццин къулчӀиялдаса Аллагьасда аскӀоб хирияб лъикӀаб жо чияс жеги къулчӀичӀил. Бищун лъикӀаб Аллагьасда аскӀоб лагъас, Аллагьасул лагъас эхебе къулчӀулеб жо, гьеб жо бугил ццин. وابن أبي الدنيا, Ибну Аби Дунья абулев имамас бицана: «ما من جرعة أحب إلى الله تعالى من جرعة غيظ ما كظمها عبد». Цинги бищун Аллагьасе бокьулеб эхебе къулчӀулеб жо бугил ццин, ما كظمها عبد, лагъас гьеб къулчӀараб мехалъ, إلا ملأ الله تعالى جوفه إيمانا, Аллагьас гьесул ракӀ иманалъул цӀезе гьабулел. Ццин къулчӀараб мехалъ. عن أصحاب السنن الأربعة. Цинги сунан абун хӀадисазул тӀахьал руго ункъго, дов ункъавго тӀахьал хъварал имамзабаца, хӀадисалъул имамзабаздасан бицараб хӀадис буго: «من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله تعالى على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين يزوجه منها ما شاء». Жинца ццин къулчӀарав чи, жиндаги кӀолаго доб ццин билълъанхъизабизе. Ай, рецӀел босизеха дов чиясасан. Къуватги буго, бажариги буго, ресги буго. Гьагъа бажарулаго, сабруги гьабун, тӀасаги лъугьун тарав чи Аллагьас къиямасеб къоялъ ахӀун, гьев чи халкъалда цеве, гьесие ихтияр кьола, вилълъа алжаналде лъугьа, бокьарай хӀурул гӀинги дуе цинги чӀужулъун алжаналда тӀаса йище абун ихтияр кьолел Аллагьас гьесие. Цоги хӀадисалда: «إن لجهنم بابا», жужахӀалда буго цо рагьу, «لا يدخله إلا من شفى غيظه بمعصية الله تعالى». Гьени жани унаро жинца жиндир ццин буссинабурав чи гурони Аллагьасе гӀасилъиялдалъун. Аллагьасе гӀасилъиги гьабун рецӀел босарав чи гурони жани унареб хасаб рагьу бугила жужахӀалда. Аллагьас ихтияр кьечӀебха рецӀел босизе, гьеб Аллагьасе гӀасилъиялдалъун рецӀел босарав чи гурого жани лъугьунареб хасаб рагьу бугила жужахӀалъе абун бицана. وأحمد والشيخان. Гьединго АхӀмад имамас, Муслим, Бухарияс гьез бицараб хӀадисалда абулеб буго: «ليس الشديد بالصرعة». Кутакав чи, бахӀарчияв чи абун абуларо гугарун, вагъун бергьунев чиясда. «إنما الشديد», кутакав чи, бахӀарчияв чи абун абула, «الذي يملك نفسه عند الغضب», ццин бахъараб мехалъ нафсалда кверщел гьабизе кӀолев чиясда. Ццин къулчӀизе кӀолев, нафс кквезе кӀолев гьев чиясда абула кутакав чи абун. НагӀам, киниги من لا يغضب على من خالف أمر الله تعالى في حقه أو في حق غيره أو في محض حق الله تعالى. Гьев чи жиндир ццин бахъунарев Аллагьасул амруялъе хилифлъи гьабурав чиясда, жиндирго гӀорхъода, яги диналъул вацасул гӀорхъода, яги просто Аллагьасул гӀорхъода. Аллагьасул амруялъе хилифлъи гьабурав, Аллагьас гьабуге абураб жо гьабурав, гьабе абураб жо гьабичӀого тарав мехалъ, жиндир ццин бахъунарев чи, فلا مروءة له ولا دين. Гьесие я муруват букӀунаро, я дин букӀунаро гьев чиясул. وهو الذي قال الإمام الشافعي رضي الله عنه في مثله, или гьединав чиясул хӀакъалъулъ абураб буго ШафигӀияв имамас: من استغضب فلم يغضب فهو حمار. Ццин бахъинабураб мехалъ бахъинчӀев чи хӀама вугин. ШафигӀи имамас. Ай, ццин бахъинабураб мехалъ абулеб жо, шаргӀалъ бахъине бихьизабураб бакӀалда ццин бахъине кколеб бакӀалдаха гуриха. وعن فم الإمام شامل, имам Шамилил кӀалдисан дидаго рагӀана, абулев вуго Къарахъа МухӀаммад ТӀагьир лъидал бицун чи. Шамил имамасул муфти: إن المؤمن إذا رأى المنكر لا يتمالك نفسه. Цо шаргӀалда мункараб, бегьулареб жо бихьараб мехалъ, муъминчиясда жинда живго кквезе кӀоларо. Гъов ихтияралдаса вахъула. Гьанже гъос гъолъие мисалалъе бачунеб буго: ومن ذلك إنكار موسى على خضر خرق السفينة وقتل الغلام على نبينا وعليهما الصلاة والسلام. Нилъер аварагасдаги гьездаги салат-салам лъеги, гьелдасан буго дов Муса аварагасул Хизрида бахъараб ццин. Цинги дида гӀелму малъе, Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, Муса аварагасда Аллагьас гьикъараб мехалъ: من أعلم أهل الأرض, ракьалда бищун гӀелму, лъай цӀикӀкӀарав чи щивилан? Мусаца абун буго щибилан? أنا, дун вугилан. Гьале гьаб дунила абулеб жо Аллагьасе бокьичӀо. Я абулеб жоха, гьаб рецц-бакъха жив вуго дунин абулеб жо Аллагьасе бокьичӀеб. Цинги абураб Аллагьас Мусада: Муса, дудасе гӀелму бугел чагӀи ругел нилъер. Цинги Хизри абурав чи вуго, пуланаб бакӀалда, ралъдал рагӀалдехун амун, дуда гьенив дандчӀвазе вуго Хизри, гьесдасан гӀелму тӀалаб гьабе дуца, абураб Аллагьас Мусада. Муса вутларав, Аллагьас абураб гьабун Хизри валагьизе, ватарав Аллагьас сипат гьабурав чи гъосда ватараб мехалъ, «Ассаламу гӀалайкум», – илан абун Мусаца абураб мехалъ, гъов Хизрица гьасда данде абураб тӀоцеве вихьулев чияс: «Ва гӀалайкумуссалам, Муса бну ГӀимран». ГӀимранил вас Муса. «Ва гӀалайкумуссалам», – абураб асха. Цинги: «Вагь, дуда дун щиб лъарав? Дида цӀарги, инсуда цӀарги, дуда дун кин лъарав, щиб лъарав?» – абун гьикъараб Мусаца гъосда. «Дуда дун лъазавурас лъазавуна дида мун», – абураб Хизрица данде. Аллагьасха. Цинги дунги мун виччанани нух битӀайги, валлагь, сапаралъ ине вуго. Дунги ваче цадахъ, абураб Мусаца. Цинги дица сапаралда дица гьарурал жал дуда тӀад кӀалъайчӀого чӀезе кӀолев ватани, вачина. Иншааллагь, дуда дун сабру бугелъун ватила. Иншааллагь, абура Мусаца. Рилълъарал цадахъ. Цинги цо бусурбабазул гама хвезабураб хизирца, цо гьитӀиналъун буго балагьал щвечӀеб лъимер кьабураб жоялъ чӀван рехарав Мусаца. Цинги цо капурзабазул къед цинги битӀизабун гъубаса жиндиего мухь босараб Мусаца. Я, Хизрица, Хизрица гьарулел жал гъо. Гьанже гъол, Муса тӀоцебесеб жо абураб мехалъ тӀадкӀалъаравха. Гъоб, лъица абулеб? Шамил имамас абулебищха? ШаргӀалда бегьулареб жо бихьараб мехалъ, бусурманчиясда живго кквезе кӀоларо. Гъосухъа гъоб цебе букӀараб къотӀиги кӀочон, жинца сабру гьабизе буго, дуда тӀадкӀалъазе гьечӀо абураб жоги кӀочон, бегьулареб жо бихьараб мехалъ, вагь, дуца абулеб жо щиб, бусурбабазул гама буго гьеб жо, дуза щай хвезабулеб бугеб? Абун тӀадкӀалъарав Муса Хизрида. Хизрица абураб, бихьулищ? Дица абичӀищ дуда? Нилъер кинаб къотӀи-къай букӀараб сапаралда рахъунеб мехалъ? Вагь, ракӀалдаса ана, цинги тӀаса лъугьа, тӀасаги лъугьара, дальше рилълъарав. КӀиабилеб довас чӀвараб мехалъ, гьеб мехалъги лъугьарав эхеде кӀанцӀун. Ва дуца гьабулеб щиб, кьабураб жоялъ чи чӀвазе бегьулищин? Цинги гьеб мехалъги ракӀалде щвезабураб Хизрица Мусада добго къотӀи, гьеб мехалъги рилълъарав дальше. Цинги лъабабизеги дов капурзабазул къедги битӀизабун, цинги гъолъухъ мухь босун гьечӀо гъосха. Цин мухь босичӀеб мехалъ ас абураб, нилъ гьадин ракъуцаги холаго, къечалъги холаго ине ругел чагӀи, цо нилъее кваназе жо гӀебосизе бегьилаанил. Цинги гьеб хӀалтӀиялъухъ ил капурзабахъа. Илда тӀадкӀалъараб мехалъ, гьанже, «Гьаза фиракъу байни ва байник». Суратул Кагьфалда бугеб гъоб, рузман къоялъ цӀалулеб сураталда гъорлъ, бакӀалда нилъ ратӀалъизе ккола, Муса. Нилъер къотӀияб бакӀалда лъугӀана. Сапар бакӀалда лъугӀана. Лъабго нухалъ дица мун тӀаса лъун тана, ахирисеб нухалъги тӀаса лъун тана, уже дуда кӀолечӀо бакӀалда нилъ ратӀалъизе ккола. Амма дол жал дида Аллагьас гьабеянги абун гьабурал жал рукӀаралха, Муса. Гьадаб гама бусурбабазул букӀараб. Доб кинаниги цӀиял гуми рахъулел пиратал рукӀарал доралъахъ. Доз бахъичӀого букӀине жинца цо хъащиги бахъун, хварабилан ккезе букӀине, цинги гьабун букӀараб гьадаб. Дозул гама капурзабаз бахъичӀого букӀине. Цинги дов вас, цинги досул эбел-эмен лъикӀал муъминзаби рукӀарал, дов васги дов эбел-инсуе кутакалда хирияв вас вукӀарав, дов васги цинги мекъа нухде ине вукӀарав балугъалде вахараб мехалъ, вокьиялъ васасда хадур рилълъинчӀого чӀезе эбел-инсудаги кӀвезе букӀинчӀеб, гъолги къосине рукӀараб. Гъобги бихьун, гъобги лъан Аллагьас дида, дов вас чӀвазеги тӀамурав дун. Балугъалде щвечӀев вас чӀвазе. Цинги балугъалде щвеялде хварав чи капурав вугони, алжаналъе унелъулха, капуразул лъимер бугониги, унарищха? Балугъалде щвечӀеб лъимер. Довги хвасарлъарав, дов сабаблъун дов эбел-эменги къосинчӀел. Гьебги дида Аллагьас малъун гьабураб жо буго дица. Доб цинги сиялда гъоркьа букӀараб бесдалазул хазина, месед, доб биххун араб мехалъ доб къотӀиги баккун, доб капурзабаца талагьизе букӀараб, добги жинца битӀизе гьабураб, цинги мехалъ, гьеб кинабго жо дида Аллагьас абун гьабураб жо буго абун абураб Муса. Цинги дов вас чӀвайилан абулеб жо, доб букӀун буго бищунго ас, Муса тӀаде рекъолареб жоха асулха, устаха. Дов божичӀеб мехалъ, гьадин кьабун хъатгун, цӀакъ къуватав чи вукӀун вугоха, цинги об бугьналагаласа тӀаса гьанги хачан, кафирун абадан, абадалъго жужахӀалда вукӀине вугев капурчи вугилан хъван бихьизабураб вас Мусада, бугьналагода тӀад гьагъав васасул хъван бихьизабураб вас. Гьанже божулищ мун? Абун. Цинги Гьале гьагъадинаб дов Мусал ццин Хизрида бахъараб гӀадинилаха. Гьагъадинав вукӀунилаха муъминчи. ШаргӀалда бегьулареб жо бихьараб мехалъ ццин бахъунев. Гьеб бугила дов имам Шамилица абураб жо, гьанухъали вукъарахъа МухӀаммад ТӀагьирица. Гьанчи хадуб, كما أن العفو عن النادم محمود, жинца гъалатӀги гьабун, бегьулареб жоги гьабун, гъолда ракӀги бухӀун, пашманлъун, тӀаса пашманлъарав, ракӀ бухӀарав чиясда тӀаса лъугьине шаргӀалда беццараб бугеб гӀадин, وعن المصر مذموم مردود. Гъолдаги ракӀ бухӀичӀев, гъобго гъалатӀалда живги даимлъарав, гъолдаги пашманлъичӀев чиясдаса тӀаса лъугьине шаргӀалъ гьукъарабги бугила, какарабги бугила. Аллагьас нилъ гьареги доб ццин бахъинги, рокьиги. КӀиябго жо, Аллагьасе гӀоло чи вокьиги, Аллагьасе гӀоло чиясда ццин бахъинги. Доб кӀиябго жо шаргӀалъул гӀорхъода букӀине кколеб жо. Цинги добги кутакалда захӀматаб жо буго доб. Нилъ гӀадинал чагӀазул цӀакъ редко гуро букӀунареб жо буго Аллагьасе гӀоло бахъунеб ццинги, Аллагьасе гӀоло бугеб рокьиги. Нафсалъе гӀоло букӀун нилъер. Диналъе гӀоло букӀунаро. Аллагьасе гъоще гӀасилъиялъе гӀоло букӀунаро. Цинги мунагьалъе гӀоло букӀунаро, жиндирго выгодабазе гӀоло, жиндие квалквал ккеялъе гӀоло, жиндие гъоб данде ккунгутӀиялъе гӀоло, нафсалъе гӀоло букӀун нилъер. Гьединго рокьиги жиндие данде кколеб жо абиялъ, цинги гьабиялъ букӀуна гьеб, кутакалда шаргӀалъул гӀорхъода букӀине ккараб жо буго гьеб, Аллагьасе гӀоло рокьиги, Аллагьасе гӀоло ццин бахъинги кьеги Аллагьас киназего. Цо кӀиго лъазабиги, къаси маркӀачӀу как бан хадув Шазилияб хатму буго. Рес бугел чагӀи хатмиялде рачӀани, машгиталде маркӀачӀу какги бан. КӀиабилеб метер, цинги доба Хунзахъ районалъул Шотодали абулеб росулъ мажлис буго, республиканский мажлис буго. Цинги 9-ялда, 9:30 бугила ккола дие вахъан, 9:30-алда мажлис буго республиканский, дова Шотодаса вукӀана.